¿Qué que tú qué? ¿Qué que tú qué? ¿Qué mamá? ¿Qué mamá? ¿Qué mamá? ¿Qué? ¿Qué mamá? ¿Qué mamá? ¿Qué mamá? Pero va a dar un beso, mamá, vai. Va a dar un beso, mamá, vai. Vai. Então, deita. Deita aqui para mamá, deita. Dá aqui para mim, dá. Dá uma mamada. Dá aqui para mim, dá. Dá para mim. Dá uma mamá para mim, dá. Dá. Dá para mim. Não quer dar para mim? Então, mama. Tá bom.